Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, cabor bela diri Yongmudo kapastiang nedunang 62 diri atlet Porprov. Kawéntenan inucap anutin data entry by name sané kaputusang oleh KONI Bali tanggal 20 Séptémber. Cabor Yongmudo kalaksanayang ring GOR Krisna Juara Negara antuk 12 pertandingan kelas. Ketua Harian Federasi Yongmudo Indonesia, FYI Bali, Gede Agra Kumara ring Denpasar ngwedarang kawéntenan 12 kelas sané pacang tanding rauh saking putra antuk kutus kelas miwah putri petang kelas. Dané nlatarang tim sané pinih akéh ngirim atlétnyané inggih punika Gianyar, Badung, Bangli, raris wénten Buleleng, Denpasar miwah Klungkung, wantah nedunang tigang diri atlet. Agra ngaptiang malarapan parikrama Porprov puniki sida ngembasang atlet Yongmudo sané waged tur sida masaing ring nasional. Napi malih Kejurnas Yongmudo sampun sayaga kalaksanayang ring Désémber sané jagi rauh. Lianan punika, Makassar, Sulawesi Selatan miwah Daerah Istimewa Yogyakarta sampun sadia dados tuan rumah. Punika mawinan majeng atlet sané molihang jayanti ring Porprov, majanten sida tedun ring Kejurnas. Daniel Fajri, Bali Post, nguningayang.